Sakala noro' Olan andhung-andhung, ono' pandhâng, ono' mendung. Alamat. Oh. Cè', nondhu' bhâi, Pak Dewan. Cangkolang kakè Muhri. Satèya rèya ayu Bapak Dewan. Dewan DPR. Sapa? Bapak Muhri. Terros? Iyâ, maksud, panoro' patona sè buru, ro. Dapil bârâmpa, tanya'aghi. Dapil lèma'. Dapil lèma'? Dapil lèma'. Mon tadâ' sè mèra ta' cocok rasana. Insyaallah, Lè', ayu pojhi, mandhâr padâ, sukses tekka hajat, yâ. Masennengnga bulâ Pak Muhri sè èkoca' calon DPR Angling Dharma. Andi' niyat Pak Muhri mandhâr tekka'a. Iyâ, Lè'. Tantona dapil lèma' sangkuni. Kaulâ mojhi mandhâr tekka'a, Pak Muhri. Pojhiyâ, anèka andi' hajat, Lè'. Sè bhâkal dâteng acalona polè Dewan Sumenep. Nèko tantona dhâri Partai PKB. Niyatta mandhâr tekka'a. Langkong dâ' sadhâjâ masarakat Topotè Lao', ghi. Jhâ' sampè' kaloppaè Bapak Muhri. Nèko Pak Muhri tantona calon DPR. Dapil lèma' mandhâr jhâjâ'â. Mandhâr jhâjâ'â. Èpojhiyâ. Èpojhiyâ ter padâ'â tekka hajat Kè Muhri. Ca-kancana madhâ soro ngèrèm. Calon DPR. Apolong bân bulâ Angling Dharma. Ngèrèng ta' èngghi? Èrèng Pak Muhri ola-ola. Ta' langkong Pak Kalèbun Mang Riyadi. Calon DPR Mosa. Pak Kalèbun Partai PKB. Tantona dapil lèma' mèna' jinggo. Du'a nèko sè Bapak Muhri calon dewan. Calon dewan. Tantona DPR Sumenep, madhâ pojhi ter tekka hajat. Andi' niyat ter padâ tekka. Ibrahim. Bapak Muhri calon dewan. Kabhâreng dhâduwâ' kana' giliranna kana'. Bapak Muhri. Nèko Pak Muhri tantona bâdâ è panggung. Sadhâjâ ra'yat soro ongghâ, dapil lèma' ter jhâjâ'â. Patennang, Lè', masyarakat Topotè Lao', khusus èpon wilayah Kecamatan Batu Putih, ghi. Mon ghi' bâdâ èngghi ka'dinto Bapak Muhri, Ka'dinto sè ampon, insyaallah, menjabat satu periode, ghi. Marè. Mon nalèka lè'. Marè. Ta' marè. Oh iyâ, ma' mon nalèka bârâmma, wè. Coba. Ah, entarè ghâllu. Coba entarè. Lah, oke. Ghânèka sè abâkkèlan. Mon nalèka Bapak Muhri. Bapak Muhri. Sè bhâkal dâteng acalon DPR la-bhâlâ. Dhu ta' langkong. Parèngè, ah, parèngè, ca'na. Bârâmma, Him? Ai, terkemma, ca'na. Sèrèng Mosa sè. Iyâ, bâdâ Rusdi. Anyo'ona dukunganna. Bagus. La-bhâlâ. Medhâ bâji dâr tekka hajat Ibrahim, anèka Bapak Muhri acalona polè. Ta' langkong dâ' tan-tarètan Tabatè Rajâ, Tabatè Lao', Tabatè Kènè' sadhâjâna. Rowa bâdâ tarètan Suci Ramayana. Anyo'ona dukunganna atas nama Bapak Muhri. Ta' langkong sadhâjâ para bhâlâ, ghi. Mak Saruji. Bapak Matal. Jughân Sundiralis Ramayana. Ghânèka jughân Poniran. Anyo'ona dukunganna, Mak, dukunganna. Sè èkoca' calon dewan dhâri Partai PKB, Pak Muhri. Iyâ, Bapak Muhri selaku Dewan Kabupaten Sumenep bakal calon kembali di Dapil 5. Panglimana nèko Kaasnan, panglimana anèko tantona Pak Muhri. Pak Kalèbun Tabatè Lao' anèko ma' empon ngèrèm. Sè molja Pak Kalèbun Hasan bâdâ è panggung. Sadhâjâ ra'yat Pak Muhri mandhâr èstowan. Andi' niyat tor teka'an. Iyâ, Lè', mayu' pojhi. Mangga bisa gabung. Partai PKB tantona Dapil 5, Pak Kalèbun Hasan. Nyo'ona dukungan èpon sadhâjâ ra'yat Topotè, Pak Kalèbun Hasan. Kong-langkong masyarakat wilayah Batu Putih. Pak Kalèbun Hasan jhughân Pak Kalèbun Mamang Riyadi. Heeh, Pak Kalèbun. Anyo'ona dukunganna partai dhâri Partai PKB. Wa' dapella dapel lima, lima. Partai PKB terjaya, Lè'. Tanto dapel lèma' anèko bâdâ Bapak Muhri. Sadhâjâ pajit mandhâr teppa'a Bapak Muhri, ter padâ'â kacarebbhânna sadhâjâ para seppo. Anèko Alibaba jhughân pon marè ngèrèm Ibrahim, rowa Suhdi Ramayana, lan Ah, ghânna'. Mator sakalangkong, mator sakalangkong. Dâri parèngana atekka hajat, Kè. Yuk, lagi untuk menuju acara selanjutnya kali ini untuk kelompok berikutnya. Di situ ada Saudara Toto. Lanjhâng tanpa guna. Yuk, gilirannya. Ojo ngocap ora teges tanpa guna. Sapa gilirannya? Petis, petis manis. Susi. Pupus tepusa upama. Ruwet. Susi. Padha Toto. Tanto naga bunga jaya. Ruwet bâdâ Ka' Maser, sakalangkong palong guna. Gabungan Jaya, persatuan èpon dâri Tang-Bâtang Lao'. Tantona nèka ampon padâ alongghu. Yo!